Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc. E^fe^so Sou da'feix zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv, maaih nduqc norm sin, yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh mbu'ndongx. Gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc ganh bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh faaux hlaang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh faaux hlaang wuov joux waac nyei eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv nyei dorngx ndaangc. Njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlaang jiex zuangx lungh, weic yiem buov maanc muotc wuov dauh. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaax nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaax nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Daaux nzuonx, Mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hlamx yietc hlamx bangc nyapv dau jienv ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux duqv horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo, ceix ganh jiex daaih. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, ziangh puix Tin-Hungh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc, Ziouv longc Ziouv nyei bou Baulo gorngv, Yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se benx Ziouv Yesu Giduc nyei sin. Hnangv naaic mbuo mouz dauh sienx Ziouv mienh, maiv gunv mienh jangc fai mienh sieqv, hlo fai faix, gox fai lunx, mbuo benx sin nyei yietc nyungc maiv haih leih guangc. Ziouv nyei bou, Baulo, zuqc wuonx jienv loh, mv baac ninh nyei sienx fim, ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei hnamv, ninh nyei hnyouv maiv zuqc wuonx. Hnangv naaic ninh fiev fienx kuinx taux E^fe^so Zingh jiu-baang, oix zuqc ziangh puix Tin-Hungh nyei en, longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc ninh mbuo, heuc ninh mbuo daaih. Yaac kuinx taux E^fe^so Zingh jiu-baang oix zuqc yiem Ziouv Singx Lingh dongh diuc hnyouv. Maiv daan mbuox naaic, Baulo nyei oix se oix E^fe^so Zingh jiu-baang oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc hlo daaih benx domh mienh, bun ninh mbuo haih souv duqv wuonv, zaangv duqv wuonv yiem guv guaix nyei za'eix caux jaav leiz nyei sic. Naaiv deix waac maiv daan kungx bun taux E^fe^so Zingh jiu-baang hnangv, yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo ih jaax hnoi, dongh yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv oix mbuo yiem naaiv seix zaangc oix zuqc yiem puix dongh Tin-Hungh nyei en, yaac longc Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih, heuc mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei mienh. Ih jaax hnoi, mbuo yiem jienv naaiv douc ziangh hoc se dongh Ziouv Singx Lingh zoux nyei gong. Ziouv yaac oix bun mbuo yiem Ziouv Singx Lingh bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh dongh diuc hnyouv. Maiv daan mbuox naaic, Ziouv oix mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc lengc jeiv nyei ganh hiuv Ziouv, oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc hlo daaih benx domh mienh, maiv zuqc nduov, haih simv duqv guv guaix nyei za'eix, yaac haih souv wuonv yiem jaav leiz nyei sic. Ziangh puix Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo oix zuqc ziangh puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih yiem nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo hiuv duqv nyei fai? Ih zanc mbuo yiem nyei dorngx se maiv zeiz zuqc yiem zuiz nyei ga'ndiev, yaac maiv zeiz zuqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev aqv. Mbuo yiem nyei dorngx se duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, duqv benx Ziouv nyei mienh, dongh gan Ziouv nyei mbuox heuc daaih nyei baeqc fingx. Naaiv deix yietc zungv gong naaiv maiv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh zoux duqv. Yietc zungv se Ziouv Tin-Hungh ganh zoux daaih, weic Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei hnamv, dorh mbuo nzuonx daaih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv, ih hnoi hnangv mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou gorngv, mbuo oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih, se dorh mbuo nzuonx daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, maaiz mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm dorngx, yiem jienv naaiv norm weic, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo oix zuqc yiem puix Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc mengh mengh nyei kuinx taux mbuo. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz, Ih zanc mbuo yiem jienv nyei dorngx se yiem jienv Tin-Hungh nyei hnamv, Giduc nyei en gu'nyuoz. Hnangv naaic, mbuo ziangh puix Tin-Hungh nyei en fai ziangh puix Tin-Hungh nyei hnamv, se mbuo oix zuqc aengv bun mienh buatc Tin-Hungh jiex mbuo nyei sienx fim, jiex mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Ziouv nyei waac kuinx mbuo yiem maanc sic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, zoux hnyouv suonc longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Liuz caux mbuo juangc sienx nyei mienh, se mbuo oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv dongh Ziouv Singx Lingh ceix bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz, yie sienx gorngv mbuo juangc yietc biauv mienh fai juangc yietc norm jiu-baang, mbuo mouz dauh mienh nyei fiem-fingx maiv fih hnangv. Mbuo nyei sienx fim yaac maiv fih hnangv. Mbuo nyei hnyouv yaac maiv fih hnangv, caux mbuo hnamv nyei jauv aengx gauh maiv fih hnangv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo gorqv-mienh ei gorqv-mienh nyei hnyouv zoux, mbuo ziouc maiv maaih dongh hnyouv, mbuo ziouc bun nzaanx aqv. Weic naaiv, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh, zatv mbuo ganh yietc daaih, laanh muangx laanh, laanh guangc nqoi bun laanh. Weic zuqc mbuo mouz dauh se benx Ziouv Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Weic naaiv, oix zuqc zatv ganh yietc daaih yiem duqv puix. Da'nyeic ginc, gorn-ndoqv bun mbuo haih horpc fim dongh eix. Ziouv nyei waac yiem da'4 yiemc taux da'6 yiemc. Baulo gorngv cuotv siec nyungc bun mbuo zorqv daaih zoux gorn-ndoqv bun mbuo haih horpc fim dongh eix. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Maaih nduqc norm sin, yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doix sienx, maaih nduqc nyungc wuom jiex nyei leiz, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv taux da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc horpc fim dongh eix daaih bun mbuo haih ziangh duqv puix, se mbuo juangc yietc norm sin hnangv. Doix hnangv jiez gorn mbuo gorngv jiez daaih, jiu-baang se Giduc nyei sin, Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Da'nyeic nyungc se mbuo juangc yietc dauh Singx Lingh, dongh zoux gong yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv wuov dauh Ziouv. Da'faam nyungc se mbuo juangc maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo juangc yietc dauh Ziouv hnangv. Da'feix nyungc se mbuo juangc nduqc dauh Ziouv. Maiv gunv meih yiem Meiv Guoqv, Gaa^naa^ndaa Guoqv, Taiv Guoqv fai Laauh Guoqv, yiem njiec haaix yiemc mienh, haaix nzangc mienh yaac baac, meih nyei Tin-Hungh yaac dongh yie nyei Tin-Hungh. Da'hmz nyungc se mbuo juangc nduqc nyungc doz sienx. Mbuo nyei sienx fim, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac baac, haaix doic mienh yaac baac, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev maanc mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Lungh ndiev maanc mienh maiv gunv haaix dauh yaac baac, da'faanh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Da'luoqc nyungc se mbuo juangc nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Mbuo jiex wuom nyei leiz se maiv zeiz nzaaux mbuo nyei zuiz nzengc. Mbuo jiex wuom nyei leiz se biux mengh yaac zoux ziangh hoc bun zuangx mienh yaac bun Ziouv hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh sienx ninh, juangc caux Ziouv ding yiem ziepc nzaangc jaax, juangc caux Ziouv daic, yaac aengx caux Ziouv nangh daaih. Weic naaiv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih, se dongh naaiv aqv. Da'cietv nyungc se mbuo juangc nduqc dauh Tin-Hungh, dongh yiem hlang ziux goux mangc jienv mbuo, yaac yiem sin-hlen caux mbuo zoux doic mbienx mbuo, yaac yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz dorh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex cin fingx mienh. Mbuo nyei ei-douh, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei douh zong yaac maiv fih hnangv. Kungx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv, mbuo nyei fiem-fingx zungv maiv doic aqv. Yiem yietc jiu-baang yaac hnangv naaic nyei, yietc laanh yietc nyungc fiem-fingx, yietc laanh yietc nyungc hnyouv, yietc laanh yietc nyungc eix. Mv baac tov mbuo jangx jienv, mbuo juangc nduqc dauh Tin-Hungh, juangc nduqc nyungc sienx fim, juangc nduqc dauh Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv se ziex nyungc ken mbuo daaih, bun mbuo duqv zoux yietc biauv mienh, benx Ziouv Yesu Giduc nyei biauv zong mienh. Mbuo mouz dauh duqv zoux Ziouv Yesu Giduc nyei biauv zong yietc laanh mienh, beiv hnangv Ziouv Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Weic naaiv, mbuo oix zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, yiem puix Tin-Hungh heuc mbuo daaih nyei mienh. Laengz zingh mbuo duqv maaih ziangh hoc juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corngh hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nyei diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se a'ngunc haic, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac oix ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh liouh jiex. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zoux buoz guangc mingh. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie waac yaac ziangh jienv meih, meih tov haaix nyungc ziouc duqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv giv, ziouc bun mienh taaih Zaangc Diex, meih ziouc benx yie sai-gorx. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zoux buoz guangc mingh. O Singx Lingh nyei biouv-dorngh naaiv, hnamv mienh njien-youh baengh orn, maaih noic laanh korv-lienh laanh. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, zoux hnyouv suonc gunv duqv ganh, guangc nzengc yietc zungv aapv eix. Se gorngv meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, ziouc nqaai zoux buoz guangc mingh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv, mbuo aengx borqv juangc jienv fei fangv jienv Ziouv nyei waac mingh. Da'faam ginc, Ziouv ceix nyungc-nyungc en bun mbuo, juangc jienv ceix jiez Giduc nyei sin. Ziouv nyei waac yiem da'7 taux 12 yiemc gorngv, mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc ganh bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh faaux hlang wuov joux waac nyei eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv nyei dorngx ndaangc. Njiec taux wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex zuangx lungh weic yiem buangv maanc muotc wuov dauh. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun mbuo maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo za'gengh benx Ziouv nyei jiu-baang mienh, mbuo duqv benx Ziouv Yesu Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Ziouv maiv la'kuqv mbuo. Ziouv ganh oix ceix zingh nyeic bun mbuo yietc laanh maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang gorngv ndorqc nyei bun taux mbuo. M'zing maaih m'zing nyei gong zoux, mba'zorng maaih mba'zorng nyei gong zoux, m'normh maaih m'normh nyei gong zoux, nzuih maaih nzuih nyei gong zoux, buoz maaih buoz nyei gong zoux, zaux maaih zaux nyei gong zoux. Yietc zungv benx longc jienv nzengc. Weic naaiv, se gorngv mbuo yiem jiu-baang, mbuo maiv duqv zoux yietc nyungc gong, tov maiv dungx ndortv hnyouv, yaac maiv dungx hnamv gorngv mbuo maiv longc jienv. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo mouz dauh mbuo benx longc jienv nyei mienh, benx maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo maiv duqv zoux fin-saeng, fai mbuo maiv duqv zoux jiu-baang mienh gox, mbuo yaac benx jiu-baang mienh. Mbuo maaih buonc nyei juangc jienv sienx wuonv Ziouv, zaangv wuonv sienx fim, maaih buonc nyei hinc Ziouv nyei njang, maaih buonc orn mienh, kuinx mienh, tengx mienh, daux gaux weic mienh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zaangv wuonv fai juangc jienv ceix jiez Giduc nyei sin. Mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo cingx daaih ziangh puix Tin-Hungh. Da'feix ginc, mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei mbaeqc, se oix bun mbuo mouz dauh lomh nzoih juangc jienv yiem Ziouv Yesu Giduc hlo faaux benx domh mienh. Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc mingh taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Giduc nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaax nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaax nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Daaux nzuonx, mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hlambz yietc hlambz bangc nyatv daaux jienv ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo, ceix ganh jiez daaih. Se gorngv mbuo horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv, lomh nzoih juangc jienv hiuv taux Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, naaiv se mbuo hlo faaux yiem lingh wuonh. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo nyei lingh wuonh ziouc hlo faaux benx domh mienh aqv. Hlo faaux benx domh mienh se maiv zeiz hnangv fu'jueiv, zuqc mienh nduov faaux nduov njiec, njaaux naaiv njaaux wuov, yaac hnangv yietc norm nzangv nor, maiv maaih dongc daaih nyatv dingc, zuqc nziaaux mbuonc wuom jiex laangc, mietv mingh mietv daaih, gunv zoux ziouc gunv leih go dingh nzangv nyei dorngx, manc-manc ziouc dingh laaih mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux benx domh mienh, wuov zanc mbuo ziouc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien leiz. Hnangv naaic, mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei diuh diuc jauv ziouc hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc aqv. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv mbuo mouz dauh mbuo mengh baeqc taux mbuo mouz dauh mienh nyei jaax-zinh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc yietc norm sin, yaac juangc nduqc dauh Singx Lingh, juangc nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex wuov dauh. Liuz goiv yienc mbuo nyei maengc daaih sienx wuonv Ziouv, mbuoqc Ziouv, fungx bun Ziouv longc, yaac yiem Ziouv gu'nyuoz horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv ceix jiez Ziouv Yesu Giduc nyei sin nor, wuov zanc mbuo ziouc lomh nzoih ziangh puix Tin-Hungh. Wuov zanc mbuo ziouc gorqv-mienh zoux ziangx dongh mbuo gorqv-mienh nyei gong. Wuov zanc mbuo ziouc laanh hnamv laanh. Wuov zanc mbuo sin ziouc manc-manc hlo, mbuo ziouc haih ceix jiez Giduc nyei sin aqv. Ceix jiez Giduc nyei sin se ceix jiez mbuo ganh, weic zuqc mbuo zoux Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem lingh wuonh caux sienx fim nyei jauv se maiv zeiz mbuo zoux yietc dauh mienh guai mienh, maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, haaix nyungc yaac hiuv camv. Daaux nzuonx, mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc hlo faaux benx domh mienh, gunv zoux, gunv zuangv Ziouv Yesu Giduc gauh camv. Weic naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv ziangh puix Ziouv heuc mbuo daaih nyei mienh, yaac juangc jienv horpc fim dongh eix yiem Ziouv Singx Lingh gunv, yaac gaanv gaanv nyei longc Ziouv ceix bun daaih nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv, ceix jiez Giduc nyei sin, yaac oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc hlo daaih benx domh mienh, bun Ziouv nyei jiu-baang gunv zoux gunv hiaangx, gunv zoux gunv duqv njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.